Tapi ini pada ngumpul-ngumpul aja lu. Emang gua laler. Ngopi-ngopi dah. Lu ngopi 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 ngopi. Harus liburan tong, jangan begini baik hidup. Lu kok kalau ada duit ajak aja lu liburan ya tong ya. Liburan kemana pertanyaannya? Muka lu nggak cocok liburan. Cocok apa sih tong? Main penggilesan. Main penggilesan sama gua nenek-nenek, lu gila lo hidup lo. Si nenek-nenek lagi bawa lu. Yo. Nenek-nenek mulu parah. Gimana nih kalau liburan paling enak kemana ya? Kemana? Gue pengen liburan takutnya kita misah doang. Ke akhirat. Lu ya Lihat gimana? neraka lu pada. Ke Tanjung Pasir aja yuk. Nggak mau ah. Emang kenapa? Gue pernah berenang sama anak gue berdua. Gue masalah asin gue nggak masalah. Ah. Kotor nggak masalah. Ah. Nemplok popoknya di sini banyak banget popok bocah. Nemplok. Sama gituan aja takut, bejak Emang? aja bejak. Ngapain lu takut sama begituan? Eh. Itu disedot kuahnya. Susu. Biasanya apa? Yang lain dong udah punya. Iya. Es gunung kembar. Es gunung. Ya hari mah ini terus ini udah ya pekerjaan baru. Apa tuh? Memprut. Ngemprut. Ini Apa apa sih? Madun. Itu bocah apa dia Kalau beli mbak itu bocah pani-pani. Kebetulan yang Oh. dua ini lagi puasa. Puasa apa? Puasa. Nah, gue udah janji kalau dia puasanya pola jam 6 sore, Apa tuh? gue nggak kasih kolak. Apa tuh? Pala kambing. Pala kambing. Didorong lu Didorong berdua. ya. Gua nyeloki dulu. Puasa Rajab ya. Iya, lu mau dagang puasa tuh ngomong. Puasa enggak. Kok bisa enggak sih? Iya. Nggak bisa nahan lapar lo. Kan gua punya emak. Punya emak pandi. Parah. Dia bukan emah tau. Apa sih? Cacingan. Cacingan, beli obatnya cuman goceng dua. Pembuang. Anak sumeng lo, puyeng. Kemana ya liburan yang enak ya? Kampung Madun dong, Kampung Madun. Mau. Ya terong. Yang ada embun-embunan meletak. Ya Allah panas banget di Mesir emang mertuanya dia. Meletak embun-embunan. Lagi musim. Soalnya mah ademnya aja panas lu. Nah iya bener Apalagi panasnya lu. Gua nyemur opak ah. Jemur opak. Ya udah dapet muka lu dijemur. Dengan opak dijemur sono. Mendingan lu Sem dijemur Sem. Apa tuh? Biar kayak orok. Oh, Kayak orang. Jadi hijau, gua hijau, hijau. Ngomong-ngomong dijemur, ngomong-ngomong dijemur nih. Ngomong-ngomong dijemur nih, kebetulan ada yang pakai topi, pakai tas samping, tukang emping. Tapi banget lo. Diem aja yang bertiga. Tahu ini apa sih? Iya, puasa boleh puasa. Pandi aja tapi nggak- lu Pandi jangan puasa diem nggak lu, aja. Pandi? Lo. Puasa ya? Pandi ngajakin gua nge-gym. Wow. Gua tanya Pandi lu mau gedein apa? Apa sih yang diginiin dong? Adat. Ada. Lu cacingan lu banyak ada. Habis katanya gua disuruh masak mulu. Masak. Ya Allah ya namanya juga perawan toh itu kerjaannya. Pagi masak, sore ngejemur. Ngejemur apa? Nenek lu nyuci gue lu. Rematik rematik lu. Nenek lagi, Ben, nenek lagi, nenek disalahin. Itu kemarin dia masak ayam kuning. Ayam Iya kuning. enak banget gua lihat. Ini masak nih. Masak nasi goreng. Goreng sama mamahnya. Nasi goreng apa sih? Kucil. Kayaknya isinya garam doang itu. Parah, itu nasi goreng. Ngambek, ceritanya ngambek. Ngambek Lu itu kenapa tuh, itu? nggak boleh ngambek ya. Iyalah. Ah, itu tuh nasi goreng lu nggak pucet tuh. Cuma lu nggak taruhin cat aja kali itu. Pucet banget lu. Orang mau lu aur-aurin apa? Kalau makanya lu kalau masak apa-apa bawa ke grup ya, Nah, kasihin betul. aku Iya. bini lu. Iya, betul. Anggap aja lagi yatim. Sama nih si Koko juga. Iya dong, Bentar. Sarapan guys. Sarapan guys. Bener-bener gini. Pas Besok banget. lu bini lu beranak lu baru urip masakin dong ya. Wow. Cantik lo. Pas lagi posting pas kebetulan gua lagi lapar lagi. Makanya buset. Lagi mah temen mah bawain ya tong ya. Apa tuh? Jarot jagung gue Jarot makan gue lu jagung. bawain. Ada rujak sambelnya doang. Moncrot gua makanin sambel. Ade janji-janji doang ya. Ade janji-janji doang ya kan. Jadi gue enak hati deh beto. Jadi ada janji-janji doang. Emang ya malum lah gue mah tiap penuh janji. Asik. Sepak lu kendor. Sempak gua makan kendor tuh lihat tuh gak ganti-ganti bini gua. Oh, Adi udah lebih fresh sekarang bininya udah di Iya. sini. Udah enak Semuanya. banget, bini gue di rumah udah tenang ya kan. Yang gue nggak tenangin cuma satu, Apa, apa? Duit belanja. Lama-lama tipis, tipis, tipis gajian belum. Duit belanja mah jangan dipikirin. Dia apa dia apa? Duit belanja belanja aja. Iya, lu sampai mau pagi. Aduh, ada aja Iya, nih. lu kerja udah ya, kerjain dulu. Kagak gue cekek akhirnya nih. 3 ya. Iya. Orang di sini. Orang dagang ribet banget aku. Wah, gua jeblok banget loh. Dulu gua jeblok banget. Itu baru putih, sampai dia yang.